Ama hi tam takin ei la hriet ka ring naw a, ei hang hmel hriet nuomna um a. Hi hi Pu Lalhmingthang N Hmar, Lusei khuo, hla phuok thiem em em a nih ti kha a hmasan kong hril ni sien la. Kum 125-na N Hmar Lusei khuo hi vawisun lawmna ropui tak program siem mek a nih a. Chu le an zawm chun ama hin hla mawi tak el hi kum 125 hriet zingna hin hla hang phuok a, hla phuok thiem a ni bawk leiin, a phuokna san tawite mi hang hril pek sien la ṭhang a tih. Hmar Lusei par ang vul zing rawh, khawchawi hla ti a nih a. Hi hi vawisuna kum 125 hmang ding leia ka lo phuok khawm an hlik naw a. May tarik 20, 2025, tu kum May-a kha ka lungrila lo inlang ka lo phuok suok ve a nih a. A zaihai le. Amiruokchu hla ei lo phuok hin a hun lar ding chun recording hai siem a ngai a. Kei khawm hi hla, khawchawi hla ka lo phuok hi vawisuna hun hmang ding le inhme in tiin kei a personal takin recording hai insiem tirin track hai le tlangval B Lalsanglien, artist inlar em em, insak tirin zani lai el khan kei a channel ngeia ka lo tlangzar a nih. Aw, a ṭha ta. Ka phuokna san chu hi eini khawm ṭhangthar ei ti dim, naupangte ei ni a. Hmar Lusei khuo ṭhanghluihaiin an lo hril le an naw le harsatna tam tak an lo tuokhai an ṭawngbau ngei damin ei hriet a. Hmar Lusei par ang vul zing rawh ti thupuia chawiin hi hla hi ka zuk phuokna chu pi le puhai sui lungruol mawl taka an lo um. Mawl takin lo um ei sien khawm lunginruol takin an um a, ke khata umin harsatna tam tak a kar le khuo bo vang vang dam an naw le hripui dam nasa tak tuokin harsatna hnengdena dam an lo tuok a. Amiruokchu khuonu zar le Pathien zarin Hmar Lusei khuo tia an lo indin chu khaw mawi tak le khaw inthuruol tak a hung ni hi lawmna leiin tiin kem hla ka lo phuok ve a. Chu chu a chang khatna ka zuk phuokna thu vel a nih a. Chu taka chun chang hnina khan ei zuk en chun harsat hnengdena kara lengin simhripui ieng ang hung hrang sien la khawm. Chu taka hmala le sukvultu ding chu ṭhangtharhai an nih a. Hi taka hin kan khuo tin la Hmar Lusei khuo a kar chang chun bo vang vang harsa tak a ram mipui a naw le a khuo le tui khawma mi hriet phak lo inring ngawia um ni inlang khawm ṭhangtharhai thiemna zarin sukvultu ni tum dingin tiin. Chuong chun nasa takin kei khawm ka lungrila a lo um leiin hi hla hi ka hung ziek suok ve a nih a. Ṭha taluo. Chu taka chun Hmar Lusei khuo ti hi Pathien zar le khuo pi le puhai khuonu lo indintuhai zar lei le vawisun chena Pathien hmaa devotion khawm ni sien tlasam loa ṭawngṭaina an lo neina lei hin vawisun chen hin malsawmna a khuo hin a dawng a, bu le bal le hriselna khawm ni sien la, thiemna varna hai mihai ang ni naw sien khawm keini khuo inphu tawka a hung suok thei hi nu le pa, pi le puhai le vawisun chena ṭawngṭaina tlasam loa khuo ta dinga lo ṭawngṭaituhai zar an ti. A ni ni. Chu a chang nga chen a um a, amiruokchu a reng ei zuk hril naw khawmin a chang nga, a chang lina hi kan khaw lal aw sui lungphang naw la ti nia. Hi taka hin kan khuo Gaubura ei ti dim. Tulai Gaubura ei ti hai hi. A kar chang chun mi support naw dam, annawleh ram le tui inhneng dena dam. A kar chang tukin a ram mipui a ram sap khom ni sien la. A kar chang chun support tu um lo khopin lo um sien khom. Hi lai ro tin sila zo thlifim kara a rorel chanpui a berva a cabinet hai zarin le khawsung inthuruol takin sui lungphang loa hma tieng fe pei a inthuruol taka rorel fel thei dingin tiin a chang lina hi ka zuk siem a nia. I channel hming kha mi hang hril pek ta. Channel hi personal an lei hin. Ei hming ngei ka siem sa a, Hminga Official Channel tiin. Oh. A ṭha. Pahni ka lo hawng ve a. Amiruokchu i lo infuk naw lei khan Hminga Official Channel ti hi channel pahni a um ve a nih. Subscriber ti vel chu iengzat te um naw khomin ei zuk thaw chau a ni lei hin. Oh. Lawm a um nasa a nih. Channel hming kha zuk hril lang ta. Oh. Lo subscribe seng dingin, lo hretuhai popo a channel lo subscribe seng dingin ngaina takin ei hang infiel cheu ni raw se. Hla phuok thiem ei hang um pei hi lawm a um nasa a nih. Kohran le khawtlanga inhmang mi em em a nih ti kha Pu Lalhmingthang hi comments ka lo pek sa ni raw se. Oh, kei khom ka lawm, Nunu Papa channel hi lo thlirtuhai lo subscribe seng dingin ngenna ka hung siem sa bawk a nih. Awle, kha chen a khan Pu Lalhmingthang, Pu Hminga tia hriet larin Hmar Lusei Parang Vul Zing Rawh a phuokna san ei hang ngaithlak ta. Hmar hlasak thiem inlar em em B. Lalsanglienin thiem taka a sak lo hei ngaithla ngei ta. A hla thu hi a ṭhain a tawp chen lo ngaithla zing dingin ngaina takin ka hung fiel cheu a nih. Sui lungruola pi le puhaiin an lo ser suok kan vang khawmawi hi, khuonu le chungpa inzar zovin, i sakhming Hmar Lusei tiin kan ko. I mawi chu ngei aw kan vang khawpui mawi, tui ang dam pei la inthang pei ro. Thiemna bur kan tum khuonu zarin, aw Hmar Lusei parang vul zing ro. Harsat hneng dena kara lengin, simthlipuiin an ka hrang velin, ṭhangthar thiemin zirhai zar zovin, i ri a mawi vang khuo Hmar Lusei. I mawi chu ngei aw kan vang khawpui mawi, tui ang dam pei la inthang pei ro. Thiemna bur kan tum khuonu zarin, aw Hmar Lusei parang vul zing ro. Chung Pathien malsawmna dawng peiin, ṭhang fan fan la kan vang khawzawl mawi, a sunga cheng hring mi zalenghai, i hning zuk hui ang dawk pei kan ti. I mawi chu ngei aw kan vang khawpui mawi, tui ang dam pei la inthang pei ro. Thiemna bur kan tum khuonu zarin, aw Hmar Lusei parang vul hlahai le, ro tin silin zo thlifim kara, varna le rorelna fel chawiin. Rimawi chu ngei aw kan vang khawpui mawi, tui ang dam pei la inthang pei ro. Thimna bur kan tung khuonu zarin, aw Hmar Lusei par ang vul zing ro. Lungruol tein lawmnu lawmpahai, ṭunzai kan rel leng dang ngai lo ten, sai ang kan ngir lungbuk tui zawna, lenglai kan chen phei lai vawr siu siuvin.